Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Faqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-fatihatu lima quri'at lah. Al-fatihata anna Allah ta'ala ya'fu anna wa an walidina wa an masyayikhina wa an ikhwana al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, khususan li qutbil ulum Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali qutbil maqam Syekh Abdul Qadir Jilani qutbil hal Muhammad bin Abdul Karim As-Samman al-Madani ibn Athaillah Skandari Muhyiddin Abdul Arabi Jun Bughdadi Hasanul Basri wa ila ruhi alimul allama al-arabillah Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah al-Banjari wa usulihi wa furu'i wa ila ruhi Imamin Nawawi al-Bandan wa ila ruhi ustadina wa murabbina alimul allama al-arabillah Abu Muhammad Amin Badali wa ila arwahi masyayikhina wa walidina wa dhawil khuqi alayna bi anna Allah al-Karim yataghashahum ar-rahmah wal maghfirah wa yu'idu alayna wa dhurriyyatina min barakatihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa amdadihim wa karamatihim fid din wa dunya wal akhirah wa yaj'aluna min hizbihim wa yarzuquna mahabbatahum wa yatawaffana ala millatihim wa yahshuruna bi zumratihim wa anna Allah ta'ala yarzuquna al-futuh wal munuh wal rusuh wa salahal jasadi wa tawbatan nasuh wa tawbatan nasuh wa tawbatan nasuh wa anna Allah ta'ala yarhamul ibad wal bilad wa anna Allah ta'ala yarzuquna al-ilma wal amal wa yahfadhu alayna min az-zaghi waz zalal wa anna Allah ta'ala yarzuquna wa walidina wa min i'tiqadi ahli sunnah wal jamaah wa ila hadratin nabi dhi syafa'ah bi sirrin nabi wa bi sirri alin nabi wa bi sirril fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa wafiqna ila siratikal mustaqim wa'afina wa'fu 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala la yushakkikannaka fil wa'di 'adamu wuqu'il maw'ud wa in ta'ayyana zamanahu li'alla yakuna dzalika qadhan fi basiratika wa ikhmadan linuri sariratika. Masih ada hubungannya dengan masalah doa. Apabila kita berdoa memenuhi persyaratan-persyaratan doa, pasti dikabulkan Allah. Tapi ingat, kabulnya ada kalanya dengan segera, ada kalanya nanti digantikan oleh Allah di negeri akhirat lambat. Pokoknya ma khaba manidda, tidak ada rugi-ruginya orang berdoa asal memenuhi persyaratan berdoa. Di antara syarat berdoa yang paling susah ialah bahwa pemakan orang itu 100% halal, itu dikabulkan doa. Di antaranya lagi adab orang berdoa yaitu wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku siap mengabulkan segala permintaan hambaku dengan catatan asal hambaku mau napa ujarku, asal memperkenankan ia suruhanku. Selama ia kada memperkenankan suruhanku, aku kada mau jona apa ujarnya. Nah, kita introspeksi diri, maukah napa ujar Allah Ta'ala kita? Berapa perintah yang telah kita abaikan
berapa larangan yang telah kita tinggal, yang telah kita kerja. Kita hendak lawan Allah Ta'ala kadanya mau bang, saurang aja hendak diurang, urang kade urang saurang aja hendak diurang, hendak urang kade hirani kade mau. Jurang harus bayar jujurannya 5 juta, sekalinya menawar 1 juta aja adanya orang mahirani bang, biar kayak apa bungasnya. Itu contoh aja. Ini masih ada hubungannya dengan pelajaran kita. La yushakkikannaka fil wa'di la nahiyatul jinis. La yushakkikannaka, nun taukid tsaqilah, fil wa'di, kaf maf'ul bih muqaddam. La yushakkikannaka, kafnya itu kalau mengaji ilmu nahwu, apabila dhamir itu bakawan lawan PL menjadi maf'ul bih. Apabila dhamir itu bakawan lawan isim maka menjadi mudhaf ilaih. Apabila dhamir itu bakawan lawan huruf majrurun bi huruf itu mengaji ilmu nahwu. Itu kaidah. La yushakkikannaka, la yusyakkikanna, nun taukid khafifah. Dalam ilmu tajwid yusyakkikan adalah gunnah musyaddad. Tajwid itu nang ujar arwah Abah Sakombodo, biar sedikit berisi ilmu asal lengkap. Tajwidnya ada sedikit, nahunya ada sedikit, sarapnya ada sedikit, balagahnya ada sedikit, sarapnya ada, nahunya ada, kemudian arutnya ada, apalagi balagahnya ada, mantiknya ada, bisa membarisi, memaknai. La yushakkikannaka, kapnya maf'ul bih kaina dahulu lah, mau maknai pengertian bacaan kita nih, membagi bahagian orang nang di pesantren dahulu. Bahagiannya mun kita kan ada bahagiannya nih tuh nang tutuha-tuhanin apa belajar kayak ada suah jurang cangkali sekolah, jurang cangkali sekolah mangalak anak babini, iya nang kayak itu jadinya bibiniannya kayak itu, jurang juang sekolah cangkali di pesantren mangalak anak balaki, iya nang kayak itu akhirnya kada bisa membaca kitab. Sanono bisa membaca bebaris, munnya kada bebaris kada bisa membaca, akibat kada sekolah di pesantren. Jadi apabila damir bakawan lawan PL jadi maf'ul bih, apabila damir bakawan lawan isim menjadi mudhaf ilaih, apabila damir itu bakawan lawan huruf majrurun bi huruf itu 5 tahun di pesantren belum bertambuhan kaidah nih tuh. Ulun boleh ki. Apabila damir itu bakawan lawan PL yusyakkikanna, yusyakki itu PL bakawan lawan damir kaf jadi maf'ul bih. Apabila damir bakawan lawan isim gulamuhu, bakawan lawan gulamu isim jadi mudhaf ilaih. Bakawan lawan huruf seperti huruf jar minhu maka majrurun bi huruf nitu. Tuh kada main tuh lawan nantu hatua kada main kaina dulu bagiannya. La yusakkikannaka fil wa'di adamu wuqu'il maw'ud wa in ta'ayyana zamanahu. Kenapa? Sebab li'alla yakuna dzalika qadahan, maf'ul li ajlih qadahan, maf'ul li ajlih wa huwal ismul mansubul ladzi yuzkaru li sababi wuqu'il fi'li. Jadi kada kawa pintar pandir aja muntakanana kada babaris, mau babarisnya maneh muntanana kada ada babaris ya karena bisa membaca tuh. Bisa juga membaca luput. Potongan bilang kayak alim bener, fana ada orangnya. Uja guru sakumpul tuh bisa bapender, bisa bapender.
li'alla yakuna dzalika qadahan fi basiratika wa ikhmadan, atap kepada qadahan linuri sariratika. Apa maknanya? Maknanya lain pahamannya. Maknanya apa? Secara letterlik makna pada bahasanya, makna la yusyakkikanaka fil wa'di adam wuqu'il maw'ud wa in ta'ayyana zamanu li alla yakuna dzalika qadhan fi basiratika wa ikhmadan di nuri sariratika. Janganlah meragukan engkau pada janji Tuhanmu. Allah berjanji bahwa siap mengabulkan doa hamba. Jangan ragu-ragu ikam bahwa Allah pasti mengabulkan. Mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib. Janganlah meragukan engkau pada janji Tuhanmu, ketiadaan jatuhnya yang dijanjikannya, meskipun masanya telah tertentu, supaya tidaklah yang demikian mencidrakan pada pandangan hatimu dan memadamkan cahaya rahasia batinmu, sehingga ikam jahat sangka lawan Tuhan, apalagi mengeluh. Itu orang kurang ajar aja sini lawan Tuhan. Janji Allah pasti. Innallaha la yukhliful mi'ad. Walaupun dia fa'alun lima yurid, tapi Allah tidak menyalahi janji. Bersalahan janji visi dan misi itu bisa meleset. Nanti kalau saya jadi, nanti kalau saya jadi, nanti kalau saya jadi, itu bisa berdusta. Tapi kalau Allah tidak mau. Contoh, Allah kada zalim lawan manusia. La yudlamuna fatila. Sekadar kelupus kurma aja Allah kada zalim. Bila pamay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarahu wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarahu. Allah kada menyalahi janji. Dan Allah tidak akan zalim kepada hambanya. Contoh, kita ambil contoh satu. Nabi Musa, terjadi kemarau panjang di zaman Bani Israel. Bani Israel itu seperti zaman Nabi Yusuf, kemarau itu sampai hujan 7 tahun kada kunjung hujan. 7 tahun kada hujan. Nabi Yusuf 7 tahun kemarau berturut-turut. Nah, atas dasar usulan Bani Israel agar Musa mengerjakan sembahyang istisqa, nang kisah Allah Ta'ala kada zalim. Terjadi kemarau panjang, dasar usulan Bani Israel bahwa Nabi Musa mengerjakan sembahyang istisqa. Dan ada orang bahari binanya kada hujan hari sembahyang istisqa, batubat lawan Allah Ta'ala, minta ampun lawan Tuhan, lalu mengerja taat ibadah. Itu caranya. Lalu pada hari yang ditentukan sebelumnya, Nabi Musa memerintahkan agar puasa. Sebelum berangkat ke tanah lapang sembahyang istisqa 3 hari, umat Nabi Musa disuruh akan puasa. Lalu berangkat Nabi Musa, dan kada sekali dua Nabi Musa ini memimpin seperti demikian. Belum lagi selesai Nabi Musa sembahyang istisqa, biasanya tuh hujan narik. Nabi berdua. Beberapa kali terjadi belum pulangan lagi sembahyang istisqa tuh sudah hujan narik. Makanya di dalam peraturan sembahyang istisqa sunat hari itu ke tengah lapang berangkat, membawa ternak, kambing dibawai, dan baju buruk, karena siap cagar kehujanan.
Itu yakin tuh Bang. Nah kali itu Nabi Musa berangkat mengerjakan sembahyang istisqa, ari becegah bepanas, jangan hujan muru aja kada. Jadi Musa iya Bang, kada kabul doa ini. Lalu bertanya Nabi Musa ke hadrat Allah, nyaman nih orang kontaknya nyaman, nomor HP-nya tahu, inya sabuting aja nomor HP-nya selisih, disuruhnya ulang kembali tak. Zaman binin Allah, zaman bahapi-hapian, ya zaman bagi gilaan saurangan tuh ya tak. Nah tengah jalan, halo ya ya kenapa kada gilaan lah. Mun orang kada tahu itu, kada tahu pada itu nak gilaan bujur. Ulun kaingatan lawan wayah ini dunia Allah. Mun maasiakan dunia aja ujur ulun kakan-kakannya kita kada kawa menuntut ilmu. Maasiakan seni ton drama aja, apalagi si Pak bola final. Spanyol. Turki ke Jerman enggak? Umpat siapa? Judi masal. Judi masal. Judi. Allahu Akbar. Tahu rame aja, rame terus. Kakan-kakan kita kan ada gitu. Itu aja lagi. Subuhnya melanda. Jam 1, jam 2 bangun. Kada lagi jam 1, jam 2 tuh kada lagi bangun beribadah. Bangun langsung nah. Kada mengotek tasbih lagi nah. Remote no. Mahadahadang siaran langsung rugi. Subuhnya melanda jam 9 nanyar bangun, milanya bangun sabu-sabu, hari narkoba sedunia makin makin babangat, ya Allah, makin babangat. Dapat peringkat kita nomor 6 se-Indonesia, hebat Kalimantan Selatan. Nomor 6, tahu nomor 1-nya siapa? Kada tahu juga. Nah pang sekolah anak juga sekolah umum ilmu agamanya kada. Amun inya ilmu agama ada, jangan pun ubat nang mama bukakan itu, jangan pun sabu-sabu inya tahu aja kada. Jakanya kada siaran TV itu nang ubat nang koplo nang itu kayak itu nah kada tahu nya, kada tahu. Amun pergaulannya di lingkungan pesantren kok dia tahu Pak. Amun pergaulannya balapas nang kayak itu nah. Malam jam 9, jam 10, jam 11, jam 12. Kalau malam minggu setengah malaman kena ada pergaulannya. Mudahan anak cucu kita diselamatkan Allah Ta'ala. Ummul khaba'is sudah kita bicarakan. Ummul khaba'is, sumber dari kejahatan. Nabi mengatakan ummul khaba'is, arak itu adalah ummul khaba'is, sumber dari segala kejahatan. Karena bilanya mabuk ya sudah, apalagi keracunan kayak orang jadi di PR jualan pada pemabuk itu karena kada mau diampihi itu pemabuk juga karena mau diampihi, tetap hendak terus kayak apa aja Tuhannya mabuk tuh aturannya diri Tuhan tuh undur-undur kada makin batuha makin bahimat. Apabila minum minuman keras ujar Nabi mabuk 40 hari jatah kada diterima amal.
sedikit ulun bicarakanlah. 40 hari membantu pemerintah. Makanya semestinya aku PNS itu aku lawas udah jadi PNS. Maka lawasnya aku majar tahun 80. Kenapa penghargaan pemerintah lawan aku kada ada? Aku kada minta hargai juga. Semestinya jadi pegawai negeri aku panyongsongnya tuh lawas mengabdi sudah. Oh, nandak juga pinanya. Iyalah. Tahun 80 berapa tahun tak? 28. Maka 20 tahun orang jadi orang jadi apa? Menjadi swasta honorer langsung diangkat. Ada aku kan ada kabarnya orang mengangkat. Jadi membantu pemerintah. Nah, membantu pemerintah lewat dakwah. Apabila meminum minuman keras, nangapa ka obat mabuk, 40 hari amal layak balullahu sarfan wala adlan, amal wajib dan amal sunat hapus semua, tidak diterima. Jadi kayaknya bisa belum 40 hari, 30 hari atau 35 mabuk pulang, iya pulang. Beumuran lah kayak itu aja tuh. Nah, kalau inya mati sebelum 40 hari, ini sudah ada pernah dibicarakan malam Kamis di bab arak, bahayanya minuman keras. Sebelum 40 hari mati, tapi inya bakal semabuk tadi, belum 40 hari mati. Bagi orang nang hidup 4 dilarang. Asalnya orang mati oleh orang nang hidup itu wajib 4. Karena dia mabuk sebelum 40 hari mati, dilarang na 4 itu. Apa na 4? Memandikan, mengapankan, menyembahyangkan, menguburkan. Karena dia mati sebelum 40 hari bakas mabuk, dilarang memandikan, dilarang mengapankan, haram menyembahyangkan, haram mematak di komplek pakuburan orang Islam. Jadi apabila orang mabuk mati, tahu kita bahwa orang itu bakal semabuk. Kada boleh menyembahyangkan, kada boleh membungkus, kada boleh apalagi menyembahyangkan, kada boleh mematak di komplek pakuburan orang Islam. Langsung buang aja ke sungai. Itu hukum. Haram menyembahyangkan, haram mengapankan. Jangan bikin bingung keluarga kakak aneh. Jangan bikin bingung keluarga. Dimandiakan kah kada kah dipatak kah kada kah handak dipatak dia haram, kada dipatak dia keluarga. Mun ditimbai ke sungai. Kenapa? Jangan membingungkan keluarga. Agama melarang, pemerintah melarang. Apa lagi? Napa nang diminum nang karas-karas, urang nang lamah-lamah aja diminum. Ini nang karas-karas diminum. Nah, boleh kisah Nabi Musa tadi. Allah tidak zalim. Janji Allah kada malisit pasti terjadi. Ujar Tuhan, dia awas wa in apa? Janji Allah di apa? Walau amana ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh. Apabila penduduk negeri itu beriman dan takwa sabaratan, Allah akan membukakan barakah dari langit, asal takwa. Tapi awas ya Tuhan, bila ikam maksiat lawan aku, lupa daratan. Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnatan ya'tiha rizquha ragada fakafarat bi an'amillah fa'adzaqahallahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasnaun. Asalnya kampung itu melimpah ruah, alamnya subur, hasil alamnya melimpah ruah, penuh barakah,
tapi penduduk negeri itu lupa daratan terhadap nikmat yang diberi Allah, maka Allah berikan negeri itu bala bencana. Itu janji. Apabila daerah itu, masyarakat itu, negeri itu kada mensyukuri terhadap nikmat Allah. Ini parak dana, hampir dana 17 Agustus, bagaimana negara Republik Indonesia mensyukuri tanggal 17 Agustus proklamasi, proklamasi kebebasan Republik Indonesia, bahwa Indonesia terlepas dari Belanda dan Jepang, merdeka. Bagaimana mensyukurinya? Kada abdal mu kada badangdutan. Apakah mensyukuri nikmat kemerdekaan itu bapintaan membuat lawang sakiping di muka gang selamat hot hari ulang tahun? Angin tujuk kah? Ayah itu kah tanda bersyukur lawan Tuhan? Terserah aja bang. Maka bila kita kada bersyukur, adab Allah akan turun. Wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Lengkap dalil-dalilnya, cuma nang sarik mandangar itu enggawiannya. Mun yang mun bujur-bujur beriman aja lengkap dalilnya, siapa nanti sariki? Kita boleh ke. Mudahan naik kita lah. Kada krisis lagi itu. Krisis listrik karena kekurangan pasokan batu bara. Mudahan ya kada. Kan aneh juga bang, ya ulun jangan bertakutan bana. Tuan guru tuh kayak itu tuh, nah tuan guru sukaan kemarin bebacaan ke situ kamari amalnya seorang ngabila jual tarus beisi pohon asam, jual tarus asamnya seorang makan nambah tihol-tiholnya gitu. Batu bara terbanyak hasil Indonesia, jual tarus ke luar negeri karena larang, pas seorang kekurangan pasokan batu bara. Bujur aja kah? Ayo pang bersuara pang sedikit minta dukungan. Bujur aja kah? Mohon banyak bisi dukungan bah. Cakanya aku nih masuk di PD tapi tetap pilih samulah. Ini papadanya orang anak masuk di PD nih. Papadanya mengawali nih. Mengawali di PD. Tahu jangan tua di PD. Allahu Akbar. Lagi hendak tuh bilang hai aja. Demi Allah, bersumpah pulang demi Allah. Di samping demi Allah tuh aku berjanji mensejahterakan rakyat Republik Indonesia. Gair mendengar, cih, merinjing bulu awak. Ini bulu awak merinjing. Nah di tengah tuh ada darah naik aja pang bulunya. Lalu Nabi Musa berdoa sembahyang istisqa. Ari bepanas. Lalu Nabi Musa bertanya, ya Allah ya Rabb, apa salahnya hamba jadi doa hamba ini kada dikabulkan? Bagus juga Nabi Musa ini, hebat dah. Ya Allah, apa salahnya hamba jadi hamba ini kada dikabulkan doa? Salahnya ulun apa ya Allah? Ada kita aja napa? Kenapa engkau kada mengabulkan doa? Hon Tuhan aja disalahkan. Saurang napa? Nah ngapa salahnya ulun kada kabul doa? Kenapa jadi dangsanaku ini nah kada baik lawan aku? Napa salahnya aku? Ini kada dangsanaku payah. Payah. Napa jurang payah? Saurang nang payah. Ada tuh orang jadi kada katuju lawan saurang tuh akibat napakah? Nah, apa salahnya ulun ya Allah? Musa, ikam ada salah, cuma nang ada nang umpat nang ikut serta berangkat berdoa sama majelis lawan ikam tuh saya urangnya kasih tu kamari lain pandir dil wajahain, di situ muka lain, di situ lain, artinya ado dom ado asah satu lagi nah ado domba ado asah satu lagi sobuting lagi napa anjur. Oh malambat banar
Ya tiga lo kon intena. Tiga lo kok namimah, adodom, anjur. Maksudnya dia ado asah. Di majelis ikam tuh ikam berdoa tuh Musa, ada satu orang nang inya itu gawiannya tuh ma'adu asa orang. Bilanya ada di kampung saya ikong aja hancur orang. Apabila di PR tuh saya ikong aja nang baperhatian nang itu, ya sudah. Elit politik tuh nang itu hatinya, ya sudah. Kada ada nang baiknya tuh bang masyarakat tuh, masyarakat korban. Buahnya nah patok. Adu asah. Musa lalu sarek teh mendengar di majelis sidin ada nang adu domba gara-gara inya tuh Nabi Musa aku kada kabul doa. Dan jadi adu asah tuh kada kabul doa. Urangna adu asah tuh inya umpat Nabi Musa tak umpat sial gara-gara inya. Mun inya saurang mama dua, mun inya saurangan mama dua paginnya ida tuh sial. Allah. Musa lalu naik darah aja mendengar, ya Allah ya Rabb, beritahu aku orangnya tuh akan aku keluarkan dari kampung goreng, akan aku usir orang itu gara-gara inyan itu kami sabarkan sial. Siapa orangnya ya Allah? Nah ini yang kita ambil. Ujar Tuhan nang malarang aku, nang malarang ado domba tuh aku, nang malarang manguyai orang tuh aku. La yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhi maitam fakarihtumu. Nang malarang orang nang manguyai orang tuh aku saya. Nah lamun aku memadakan orangnya si anu berarti aku nama huluakan, maka aku kada mau saya lawan hamba itu. Nah maksudnya apabila Allah berjanji, mun Allah tadahulu sudah membatalkan janji, siapa lagi? Sedangkan Allah tidak akan merubah janjinya. Innallaha la yukhliful, bila idza da'ani, pokoknya ud'uni astajib lakum. Berdoalah hambaku pasti ku kabulkan doa. Mun Allah berjanji, kada banapati, napa lagi hamba. Nah apa salahnya jadi kita berdoa kada kabul? Banyak salahnya. Coba sedikit pikirkan. Ini nang lojo jabang lah maaf lah. Mun ulun pian berpikir itu dah. Berpikir maaf lah. Orang Cina, adakah orang Cina sini? Orang Cina jarang inya nang susah adalah Cina tukang ojek. Jarang bilang kada ada. Kenapa yuk inya sugih-sugih yuk. Amun ulun sambuting memikirkan tuh Cina tuh jadi sugih-sugih kuncinya. Ya ini babi pintaran pandir. Apa jawabannya yuk? Nang Cina tuh jadinya sugih-sugih napa yuk? Dan Pak Haji Bang dapatlah mahan menjawab akan ganina nah. Atau inya bahu tangan kah variannya tuh nah apa alasan tuh napa yo inya orang Cina tuh jadi sugih-sugih napa kah alasannya capati kada oh nya pintar berpikir jadi abuan kita nih banyaknya pintar-pintar di warung pandir kada sugih juga. Pang Pak Usman bang, Pak Usman. Napa? Inya sembayang sekali seminggu aja jarang mah. Kada tarima ajuan itu. Ini sembayang sekali seminggu aja jar. Ada kita 5 kali sehari semalaman. Kada tarima juga. Bila ulun memadahkan pian pasti menerima nah. Ayo panang pintar-pintar pandir nih bang sih. Mun menurut ulun Cina itu jadi sugi-sugi mun inya berdoa
inya tuh berdua nah kayak itu nah nya berhimat berdua nah dirujaknya bener tuh bang dirujaknya tuh dah mun asam rujak nah kayak apa aja pesitnya gugur bepaksaan tuh bang ini anak rujaknya ketiga nah rujak ada kita kadang tanah aja sagugur-gugurnya kayak pak nggak unggut pulang ya jangan saya orang lah sini aja kita jar guru bakri aja merujak bener aja nyampe himat bener rujak betul lah asam aja dirujak nang itu guguran ada kita nih kadang ada nang bahan dinten berdua dinten dua haul tapi neta panjang sedikit dua haul membaca di pulang balagu maradan jamila rodan Allahumma ilaika maradan jamila salasan kenapa nggak ada buahnya nah aja buahnya itu 2 jam berdua nggak ada apa orang berdua tuh adabnya berdua tuh nah kayak apa sudah dibicarakan itu dah kada usah berujak itu pulang jangan usah juga kena kalau pengen juga burak aja abdalnya berujak jangan itu lain pulang tuh masuk nah anunya pulang tuh parapen sebuting nah boleh ke pulang jadi kita berdoa itu Jasidin janganlah meragukan engkau pada janji Tuhanmu ketiadaan jatuhnya yang dijanjikan meskipun masanya telah tertentu supaya tidaklah yang demikian mencitrakan pada pandangan hatimu dan memadamkan cahaya rahasia batinmu. Siapa-siapa dijanji oleh Tuhannya akan suatu pemberian baik di dalam mimpi atau dibukakan oleh malaikat atau dengan ilham oleh Tuhannya dan ditentukannya masa pemberian itu kemudian setelah sampai waktunya belum juga hasil apa yang dijanjikannya itu maka janganlah hendaknya ia ragu-ragu pada kebenaran janji Tuhannya karena boleh jadi ada suatu sebab yang perlu ditunggunya dan dia sangat mengetahui akan hikmah-hikmah yang dikehendakinya dan menjadi kebaikan dan keberuntungan bagi hambanya. Demikian pula jika seorang muridul ibadah orang nang bahimat ibadah murid di dalam ilmu tasawuf muridul ibadah orang nang cangkal ibadah yakni salik itu salik bacanya jangan salok apalagi salak lain orang salik itu orang menjalani jalan menuju hadrat Allah supaya wasil ilallah apa maksud wasil kita kan tahu kadang-kadang wasil ilallah menjalani jalan wasil ilallah dengan liwat ibadah dan mereka menggunakan ibadah yang berat-berat lawan nafsu itu namanya salik. Orang yang melaksanakan ibadah yang berat-berat dengan nafsunya orang itu salik agar supaya menuju hadrat Allah wasil. Wasil itu ialah jikalau sedetik pun lupa dengan Allah maka orang tadi sudah menghukumkan dirinya murtad. Itu yang dimaksud wasil sampai ke hadrat Allah kada lagi lupa-lupaan. Sidin itu sampai aja kada sembahyang lagi itu sampai bungulnya sampai nang apa sampai ini dah maghrib menggembus itu dah bahjar itu sampai itu aja sampai apa sampai bungulnya. Nah orang sampai ini ibadah sunat kurang makanya an ulmah memiliki ucapan Imam Ghazali man zarana fil bidayah sara siddiqan barang siapa bailang lawan kami ujar Imam Ghazali di ketika kami sudah masih salik ilallah masih berjalan menjalani tarekat
maka mereka mengira kami adalah wali. Tapi barang siapa menziarahi kepada kami, kami sudah wasil ilallah, maka mereka mengira bahwa kami kafir zindik. Karena ibadah orang yang sudah sampai lawan Tuhan, ibadah sunat itu kurang. Karena tujuan ibadah itu ialah ingat dengan Allah, sedangkan inya menyatu sudah. Mudah-mudahan kita lah kawan yang kita kisahkan ini berat. Ini orang segudang ilmu, segudang ibadah baru hasil kepada Allah. Barang siapa menziarahi kami pada ketika kami salik kepada Allah, pada ketika kami menjalani jalan ibadah kepada Allah, maka mereka mengira bahwa kami adalah wali. Kenapa orangnya tamu kan dari orangnya beribadah lawan Tuhan. Tapi barang siapa menziarahi kami pada waktu kami sudah wasil kepada Allah, mereka mengira bahwa kami kafir zindik. Majar wali napa wali ning tak ada tali haliat beribadah sampai yang sunat aja kada nang wajib aja nang apa nih wali napa wali, sehingga dihinakannya padahal inya sudah wasil ilallah. Kita ulangi, wasil itu ialah orang yang tidak lupa lagi dengan Allah. Walau khatarat li fi siwaka iradatun ala khatiri sahwan qadaitu biriddati. Sedetik pun aku lupa dengan Allah, maka aku hukumkan diriku murtad kepada Allah. Itu Sayyid Umar bin Farid. Kawalah kita nentak dadarapan. Sedangkan kita beribadah aja kada ingat lawan Tuhan, apalagi di luar pada beribadah. Maka ibadah itu adalah latihan untuk mengingat kepada Allah agar di luar beribadah ingat dengan Allah. Allah. Makanya ibadah orang nang arif billah, nang wasil ilallah itu rak'atani min alimin arifin zahidin sarmadan abadan kada kawa disamai. 2 rakaat aja orang nang sembahyang itu orangnya arif billah, orang nang alim biasa saumuran kada kawa sama pahalanya. Nah itu nang kita bicarakan nang kayak apa caranya hati orang. Ingat maafkanlah, ibadah zahir dengan ibadah batin kada kawa menyamai ibadah zahir. Ulangi lah, ibadah zahir dengan ibadah batin kada kawa menyamai ibadah zahir. Begitu pula dosa batin dengan dosa zahir kada kawa, beratnya dosa batin itu kada kawa menimbangi dosa zahir. Contoh, permulaan kita mendengar bingung hadis itu, bingung kita mendengar hadis itu, at-tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sanah. Ini ibadah batin. At-tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sanah. Tafakur sebentar lebih bernilai daripada berumur 70 tahun beribadah. Tafakur sebentar aja lebih baik daripada beribadah 70 tahun. Kenapa? Karena tafakur adalah ibadah batin. Ibadah zahir jungkang ruat bisa hilang pahalanya. Kenapa? Bisa ujub, bisa ria, bisa semua. Bayangkan orang nang ingat lawan Tuhan berdiam aja kawalah kita menangguh, dan kawalah kita memperkirakan orang tua kada beribadah. Nah ini nang dikaji orang tua tuh itu dimasukkan batin itu nah. Tafakur sebentar lebih bernilai daripada beribadah 70 tahun. Sebentar aja, itu saatin bukan maknanya sejam. At-tafakur saatin, tafakur sebentar lebih baik daripada beribadah 70 tahun. Apakah hadis itu palsu? Orang wae ini, wah itu hadis palsu, itu tidak bersumber, padahal hadisnya sahih. Anda mengatakan hadis itu palsu, Anda mengatakan hadis itu maudhu, sampai di mana Anda belajar mustalah hadis?
hadis palsu itu tidak bersumber. Tapi kalau hadis dhaif datang dari Rasulullah karena parawinya aja. Seorang aja kada belajar ilmu mustalah hadis sudah batital muhaddisin. Kita ini tahu hadis itu seleksi dari orang-orang bahari aja. Kita kada ilmu hadis itu kada matang, belajar aja kada lama, kada lawas masanya. Aduh, orang wayah ini Allah Akbar. Inya aja Pak alimnya berani mengirim surat. Oh itu kitab anu palsu, hadis itu palsu. Memangnya Anda muhaddisin? Baik. Sampai di mana Rasulullah mengatakan bahwa tafakur sebentar itu lebih bernilai daripada 70 tahun beribadah. Itu adalah amal batin. Nah sebaliknya, begitu pula maksiat zahir dengan maksiat batin. Kada kawa menyamai maksiat zahir. Sebaliknya maksiat batin sangat besar, dosanya sangat besar. Contoh, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibrin. Ini maksiat batin. Tidak akan masuk ke dalam surga, jangan pun masuk ke dalam surga. Mencium bau surga aja kada. Orang yang sedikit hatinya tagaretik sifat harap. Hebat, aku hebat, kada masuk ke dalam surga. Jangan masuk ke dalam surga. Mencium bau surga jangan ada. Ibadahnya melaut, ilmunya menggunung, tapi maksiat batin ada. Maka itulah orang-orang bahari, amal batin itu dikuati orang apabila sudah tuha. Amal batin apa? Zuhud, qanaah, ridha, tafwid, sabar, tobat, ikhlas, tawadu, dzikrul maut, tafakur. Itu amal batin. Baungut aja nilainya ibadah luar biasa karena orangnya tahu ibadah batin. Nah, kita ulangi. Orang yang salik itu mendapat ilham dari Tuhannya atau kabar yang disampaikan oleh malaikat, janji-janji daripada Tuhan, kemudian tidak hasil baginya barang yang dijanjikan itu, tak patutlah ia meragukan akan kebenaran apa yang dijanjikan itu, dan hendaklah ia memperbaiki adabnya terhadap Tuhan dan berbaik sangka kepadanya, dan mengenali kadar dirinya, dan berpegang kuat dengan Tuhannya, dan janganlah berguncang keimanannya. Itulah sifat-sifat orang arif billah. Pokoknya nang apa nang dijanjikan Allah pasti benar. Kenapa maka tidak terjadi kita? Kenapa tidak terjadi? Ada rahasia yang terselubung di dalamnya. Jangan ada sedikit pun batin kita mengeluh, kenapa Allah ini, kenapa? Nang dijadikan Allah Ta'ala kita tuh ditakdirakan nang kada nyaman lawan nafsu. Badua bahimat itu tuh. Iya nama Allah tuh. Kenapa aja aku nih suban malam membaca surat waqatil waqiah. Tahun dahulu aja aku kada sing bacaan. Pina patut aja kehidupan. Bayi aku membaca suratul waqiah suban malam hagauna. Hagauna aja. Bini pamamayan naon aku. Rumah tasanda. Napa gitu Bang Ali ini? Maka makin bercangkal makin bersakit. Ya Tuhan berjanji halahan pada manusia lagi di dalam hati itu jasin kurang ajar dan kurang adab lawan Allah. Kada tahu kita maksiat benar lawan Tuhan tuh.
Nah, jangan sampai kita sangka jahat lawan Allah. Kenapa Allah kadang mengabulkan doa? Tidak. Yakin bahwa adab kita berdoa sudah penuhi, yakin bahwa doa kita akan diterima oleh Allah dan dikabulkan. Tetapi Allah menentukan kabila dan mengabulkan itu menurut ilmunya nang patut kabila dikabulkan. Kemudian idza fataha laka wijhatun minat ta'arrufi wal idza fataha laka wijhatun minat ta'arrufi fala tubali ma'a an qalla amalaka fa innahu ma fataha laka illa wa huwa yuridu ay yata'arrafa ilaika alam ta'lam anna ta'arrufa huwa muridu alaika wal amalu anta muhdiha ilaih wa aynama tuhdihi ilaihi mimma huwa muriduhu alaika. Ini kayaknya pulang kita bicarakan. Apabila kita ingat lawan Allah, kita di luar pada beribadah, tang ada di katek Tuhan, di kehendaki Tuhan hati, ingat lawan Tuhan, itu luar biasa hadiah Allah lawan kita. Allah berhadiah lawan kita. Tapi apabila kita jongkang ruat beribadah, lupa lawan Allah, itu kita berhadiah lawan Allah. Ini bacaan. Alam ta'lam anna ta'arrufa huwa muriduhu alaika wal a'malu anta muhdiha ilaih wa aina matuhdihi ilaihi mimman huwa muriduhu alaika. Bila ikam baongot tang ada ingatnya aja lawan Tuhan, itu adalah Allah berhadiah lawan kita. Apabila kita jungkang ruat beribadah, lupa lawan Allah, kada ada ingat kada lawan Tuhan, itu ikam berhadiah lawan Allah. Mana hebatnya hadiah Allah lawan ikam berhadiah lawan Allah. Tidak ada artinya. Satu saat kan kita ada berjalan itu jalan. Tang ada diingatakan Tuhan, ya Allah menjalankan. Jazabah ilahiyah, ditarik Allah hati kita. Tang ada ingat ya Allah menjalankan. Itu luar biasa pemberian Tuhan. Mudahan Allah Ta'ala memberi lawan di kita. Nah, tang ada ingat jenena malihatakan tuh Allah. Tang ada ingat ya Allah mendengarkan cangang maitihi motor. Tang ingat ya Allah memberi rezeki kawan nukar motor. Asalnya ada ingat kada. Tang ada ingatnya aja lawan Tuhan. Itu pemberian Allah luar biasa lawan ini. Tapi bila ikam jungkang ruat beribadah, lupa dengan Allah, itu ikam bahadiah lawan Tuhan. Mana hebatnya ikam bahadiah lawan Tuhan atau hadiah Tuhan lawan ikam? Kada ada nilai ya. Mun buruh bahadiah lawan bos bahadiah lawan buruh, jauh ada nilainya. Mun bos tuh bahadiah lawan buruh tentu hebat. Amun buruh bahadiah lawan bos kada ada nilainya. Nah, itu lebih lengkap keterangannya, ikutilah pada episode berikutnya pada saat dan gelombang yang sama. Yang penting kita mudah-mudahan ditolongi Allah mengerjakan sembahyang tasbih, sembahyang hajat. Mudah-mudahan kita dikabulkan Allah, mudahan kawak nang kaya ini mengerja terus menerus selama hayat masih dikandung badan. Mudahan Allah Ta'ala memanjangkan umur kita, sehat badan dalam mengerja taat ibadah kepada Allah. Semoga ibadah kita diterima, dosa kita diampuni, amin Allahumma.